Ишәк килеше. Ә мине алға ашынлай яҡшыраҡ. Ҡыҙҙар ҡунаҡҡа саҡырҙылар мәллә, әллә берәй байраммы? Не, байрамда ғына матур булырға тигән мәллә. Ысын һуҡайҙар, көндә сибәр булырға тейеш. Сәләм, һаумыһығыҙ беҙҙе ҡараусы кескәй дуҫтарыбыҙ. Сәләм, Әсиә апай. Йә, әйҙәгеҙ башлағыҙ. Туҡтағыҙ. Бына хәҙер әйтһәгеҙ ҙә була әйтер һүҙҙәрегеҙҙе. Йәгеҙ? Нимәне башлайыҡ? Сәңгелдәктеме? Был бисуралар онотҡандар шикелле. Әсиә апай, һин бөгөн беҙгә ниндәй шөғөл уйлап таптың? Тәк, ниндәй шөғөл һеҙгә уйлап табайым икән? Бөгөн беҙ һеҙҙең менән бик йыш онота торған кешеләр өсөн хәтер яҡшыртыу таҡтаһы яһаясаҡбыҙ. Тәк, Айгиз, һин бар тиҙ генә ҡатырға алып кил. Һин төҫлө ҡағыҙҙар, ә һин, Камила, ҡәләмдәреңде, ҡайсыларыңды алып кил, яраймы? Ә мин өҫтәлдәге һеҙҙең әйберҙәрегеҙҙе йыштырып ҡуям. Ярай, Әсиә апай. Вәт, молодистар. Кескәй дуҫтарым, әйҙәгеҙ һеҙ ҙә беҙгә ҡушылығыҙ, яраймы? Тәүҙә ошондай ҡатырға киҫәген алып, үҙебеҙгә кәрәк форманы 4 мөйөштө, 40 алабыҙ. Тәк, уның өсөн беҙгә линейка кәрәк һәм ҡәләм. Тәк. Миңә йәшел төҫ оҡшай. Йә, ярай. Йәшел төҫ оҡшаһа, әйҙәгеҙ йәшелде эшләйек. Дуҫтар, һеҙ үҙегеҙгә ниндәй төҫ оҡшай, шундай төҫтө алығыҙ, яраймы? Әсиә апай, нисек таҡта хәтерҙе яҡшы тау? Ошо йомро баштарҙы. Хәҙер барыһын да күрерһегеҙ. Бына хәҙер ошо таҡтаға 12 ай исемен яҙып сығабыҙ. Йәгеҙ әле, ниндәй ай исемдәрен беләһегеҙ? Әйтегеҙ әле миңә ниндәй айҙар бар? Ғинуар, шулаймы? Генуар. Дөрөҫ. Март. Апрель. Май. Артабан, көҙ. Көз. Көҙҙә ниндәй айҙар бар? Сентябрь. Сентябрь. Уҡырға бара торған ай. Декабрь. Тәк, бына беҙ ошолай итеп ай исемдәрен яҙып сыҡтык. Хәҙер иғтибар. Һәр бер ай тәңгәленә ошондай таҫмаларҙы элеп сығабыҙ. Бының өсөн елем кәрәк буласаҡ. Бына минең ошондай пистолет формаһындағы елемем бар. Ә һеҙ, кескәй дуҫтар, атайығыҙҙы йәки әсәйегеҙҙе ярҙамға саҡырһағыҙ ҙа була. Матур килеп сыҡҡанмы? Әйе. Был таҡтаға беҙ үҙебеҙҙең дуҫтарыбыҙҙың, туған-тумасыларыбыҙҙың, яҡындарыбыҙҙың тыуған көндәрен теркәп ҡуясаҡбыҙ. Ә нисек? Нисекме? Уның өсөн беҙгә ошондай түңгәләктәр яһарға кәрәк буласаҡ. Ошо түңгәләктәрҙе кешенең исеме менән ошолай итеп беркетеп сығасаҡбыҙ. Кемдең ҡасан туған көнө булғанын онотмаҫ өсөн. Әйҙә, Камила, һин зәңгәр йомроҡастар яһа, Айгиз ҡыҙылдарҙы яһай. Беҙҙең Сулпан һары йомроҡастар яһай. Йәгеҙ әле, эшкә тотондоҡ тиҙ генә. Дуҫтар, һеҙ был таҡтаны үҙегеҙ теләгәнсә биҙәй алаһығыҙ. Бына беҙ тәҙрә, асҡыс һәм лампочка йәбештереп ҡуйырға булдыҡ. Өйҙән сығып киткәндә онотмаҫ өсөн. Афарин, Сулпан. Дуҫтар, быны Сулпан уйлап сығарҙы. Йәгеҙ әле, йәбештерегеҙ тиҙ генә. Дуҫтар, һеҙ дә тик ултырмағыҙ, йән һүрәт ҡарап ултырығыҙ, яраймы? Эх, тәмле лә һуң. Ә нишләп беҙ сәйҙе балһыҙ эсәбеҙ? Һин бит
Үҙең кисә балды ашап бөттөң. Иҫләмәйһеңме ни? Умарталыҡҡа барып килергә кәрәк. Ә нишләп беҙ ҡайҙалыр барырға тейеш? Үҙебеҙгә умарта тоторға кәрәк. Беҙ бит аюҙар. Аюҙар имеш. Бал ҡорттары тураһында нимә беләһең һуң һин? Аяу, ә? Нимә? Мин аңламайыммы? Хәҙер киләм. Балға бармаҫ өсөн тағы нимә уйлап сығарыр икән? Бына! Ҡарап торғанда яп-ябай умарта. Ә сынында бал алыу өсөн алмаштырғыһыҙ ҡоролма. Бал ҡорттары ошонан инә, бал был яҡтан сыға. Мин уйлап сығарҙым. Аңлауымса, бал артынан үҙем генә барымын ахырыһы. Бал ҡорттары, бында, хәтәр шәп тәҡдим, йәшәү өсөн буш йорт, рәхим итегеҙ. Шунан, бәлки, умарталыҡҡа минең менән бергә барһың? Ҡуй әле, минең бында үҙемнең умарталыҡ. Рәхмәт уҡыясаҡһың әле миңә. Ярай улайһа. Эй, йәшәү өсөн буш, иркен йорт, рәхим итеп йәшәгеҙ. Саҡ ҡына ҡура еләге. Бына шулай. Мин күптән осоп килгән булыр инем инде. Тәүге күсеп килешләргә ҡура еләге һәм сәскәләр ҡабатлайым. Тәүге күсеп килешләргә ҡура еләге һәм сәскәләр. Ҡура еләге һәм сәскәләр. Нишләп берәү ҙә килмәй һуң? Етдерәк ысул ҡулланырға кәрәк ахыры. Һиңә нимә булды? Был беҙҙең боронғо төньяҡ ысул. Беҙҙең ата-бабаларыбыҙ элек нерпаны шулай әүрәткәндәр. Нерпаның бында ниндәй ҡыҫылышы бар? Нерпа бал ҡорттары барыбер түгелме ни? Ҡара, ташлайым быны. Әйҙә, баллап сәйсергә. Хәҙер минең үҙемдең балым буласаҡ. Һинекенән дә яҡшыраҡ. Ярай улайһа. Нишләп берәү ҙә килмәй һуң? О, килеп сыҡты ахыры. Әйҙә. Булды былай булғас. Әйҙә. Нимә булды икән? Бер аҙ көтөргә кәрәк. Аҡтылып, шунан, хәлдәр нисек? Сабыр итергә кәрәк. Булыр. Бал да булыр. Һорлан! Килеп сыҡты! Бына ул минең бал! Ҡара әле. Бер һауыт бал. Был бер генә бал ҡортонан. Бик ныҡ егәрле ҡорт булғандыр моғайын. Ә иртәгә мин 10 бал ҡортто тотасаҡмын. Күҙ алдына килтерәһеңме? Күпме бал буласаҡ! Шунан бәләкәстәргән һүрәтһеҙгә оҡшанымы? Әйе. Хәҙер ошо йомроларҙың эсенә тыуған көндө һәм кешенең исемен яҙып ҡуяһы ғына ҡалды, шулай бит? Йәгеҙ әле, эшкә тотонайыҡ. Минең туған көнөм ҡайны бар да. Камила.
Ә минеке октябрьда. Так. Сулпан. Ә минең туган көнем мартта. Мартта. Айгиз. Минең әсәемдеке июльдә. Сулпандың әсәһен оныта күрмәйек. Атайымдың туган көне сентябрьдә. Так. Камиланың атаһы. Ә Нурсултандың туган көне октябрьдә. Һинең ҡустың име? Яҙабыҙ Нурсултан. Я ярай, минең дә туган көнөмдө шунда теркәп ҡуйығыҙ инде улай булғас. Асия апа, һинең бит бүген туган көнөң. Ой, онотолған. Қалай уңай хәсле сықты. Туган көнең менән, Асия апа. Я ярай, йомро баштар. Бына башҡа бер кемдең дә туган көнөн онотмаҙ өсөн, беҙ бөгөн ошондай хәтер таҡтаһы яһаныҡ та инде, аңлашылдымы? Ә хәҙер беҙгә хушлашырға ваҡыт, тәмле төштәр күрегеҙ. Һау булығыҙ.